ka nkga moswang fela ka bothabothe ka moo ha nka fumana fedile ha nka ba ka fumana fedile o ba wait ha nka ba ka fumana dikage tseno di fedi motho etsa le mongwe ke tla di batla go yana ke file Hona jwale o itseng ha ke bila fela ke re mema moahlodi tlisa he eke ha ntate ha re di shebe he monga Dithabiso Motshwane wa Thaba Bosiu ha le tsia mokgotlong ya lalle bokwa ba masapo o re lekala la ntshetsopele ya setjhaba le motlodisa kgati ha le lokela ho mo thusa ka ditsiane le disebediswa tsa bophelo ba letsatsi le letsatsi e sa le a etsa kopo nako ya selemo ho fihlela jwale mme o shwella ka tlung ke tlala ka ha ho sena moo a nkang teng. Re tla buisana le Morena Toka Letsie ka ditaba tsa mosadi wa ka ditaba tsa mobuso wa hae wa mosadi ya dikamano tsa sepolesa ka ho pata polao ya mosadi e mong. Re tla buisana le Ntate Maimane re utlwa hore na leeto la bona la le lekisa dinku fihleletse ba ilo dithiba di le tseleng e yang Qwaqwa ka thuso ya Phuthalatswa le setjhaba Mahokela le sepolesa le Sesole hore na ba tsamaile leeto le jwang. Sepolesa sa Morija se phutile setopo sa mosadi wa Makeneng Maseru ka Labone la bekena se fumanweng ka thoko ho motse se godisitswe seeta se bile se kwahetswe sefahleho ka lesela la mashadi e benya le se kwaeletse le ba kwaeletseng se sefahleho la geru taba e nngwe hape ke ha re ya ka mane ka bothabothe ka lekgotleng la Maseterata ho tlile hore Maseterata wa bothabothe Nthabise Moopisa o kgahlotse bo ka modisi ya dilemo di 31 wa ha Mabote Maseu lepolesa la mehleng la naha ena dilemo tse 18 tjhankaneng a sa itefelle kusong ya peto ya ngwanana wa tse 11 diketsahalong tsa o ka sete ya selemo se fedileng ka Labone la bekena. Fala wale motho wa ile lepolesa wa beta ke le khotla letsi wa beta ha ile lepolesa o betelang ya kwetlisitswa a kwetlise di tlo thibela tlolo ya molao yana wa e baka lepolesa le kena jwa ntlolong ya molao kona o tle ba re ke batho le bona fela a tswa kwetlisetswa go thibela tlolo ya molao le pele etsahala jwale o sheba dilemo tsa 31 tla hula tse 18 he ha qata o hirile ha bo ngwane ona o dula teng ke lepolesa yena ntse ho hobela bana mo tsheri di le ngata ka ha o hlamona ke tsheri ha o hlamona ke tsheri ha o tsebe na ntse tlo ho hobela ngwana dilemo le 11 o na bona eng le khotla le re ke sebiti o siile ngwana wa motho le segwao ha re etse tjena he taba ena ha ile tjena ba tla ka mathele ka mane ka Ntate Thabiso Motshwane wa e bona go tswa go tswa
go kwete ga wa tlameya go e bontse go tshomo ke ge late ntate Thabiso Motshwane ntate wa ka ge ke go utlwa sello sena sa hae tle re hang ha re qeta go buisana le yena re tle re buisane le ebile mokhanselara ga mo hloki kgetlong lena mokhanselara go re yena a thuse ntate hore a mo kopanye le mmuso o moholo a jere re re utlwana ntate Thabiso Motshwane o di bea kwa ntate Motshwane o bua putsalatsong mo na o fitlhela ga jwale o se o fumane thuso o lla kang o lla ka le reng ke tadile bokulo ba ka ba bokoa ba masafa ka selemo ka 2020 le mashome a mabedi a nang le metso e mmedi ka kgwedi ya leshome jwale ha ke sheba na o ka ga bolela go bokulo bo qadile jwang bo qadile hanyane ke hlotsa ka o tsoleleng le letsomo seso sa go hlotsa ene leng ka nnete ntate Rampaneng ke ka o bolella na ke le tsile le bohloko fela o se ho lo ka bo 10 le 4 ka bo ga leshome o tloha mono bohloko bono ba nyolela lengweleng le metona lehlakoreng ya ba jwale se ke phokala le lona ha ke re ke sa utlwile ka mora beke utlwa so le bohloko dirope kaofela jwalo ka tse ka motho a tsamaileng haholo kapa a ikwetlisa haholo dirope tsena tsa tia tsa ba bohloko yanda ya ho qadile ke tsamaya ka thupa tsena tse tsamayang wa di bona ke tswela pele ke tsamaile ka tsona jwalo dilemo tse tharo lemong seno e ne ya ke thola koloi ya setulo koloi sena le la o fumana setulo koloi ya ka pele ke thola setulo koloi ile ka le la ntshetsopele ya setjhaba ya ba ba potsa la ke tadile o kulane nka ba hlalosetsa ke mathile bautsi jwale ke tlo kopa thuso ba mpata lengwalo la ngaka ke jwale ke fumane lengwalo la ngaka ke le mono le lengwalo la morena le karete ya utswisa isa mono ka ba mono ho bona ka fuwa seteketara seteketara se o sala ka rata ho wa yanda o ya ngakeng ka sona ha hona le o tla mona o tla ka sona ya le wa nna ha o ya o lo etsang o ya ka sona ha ke lo kgona honda le mo se dile la hola sena le halo kwa ke kopo eng na o ile a kwakwatela mme go hela ha e sale ke bea nkgo se dibeng mona jwale ke le la letsa mahlo ke sa bone letho ke matile ho yena makgatlo a mangata ho yena ebile re matha dithupelo le yena ye mongwe wa komiti wa butarabella toropong mona batho ba nang le bokoa ba masapo ke modula setulo jwale o reng jwale o honna ke ne mo letsetse ke ne ke mo hopotsa o tla mo hopola ha ho na le batho ba ntseng ba nthuwa jwale o tla nshebela sebaka ka hore ke kene karabo eo e fumane lekaleng la ntshetsopele ya setjhaba mogotlong ho mo kamedi
Ebe ke a ipotsa mo ke leng mong ka botho hore na ebe ho na le batho ba bang ka tsela kapo ke nna fela a tlakeng. Ke moleleditse jwalo, ke moleleditse jwalo. Ho qetella mokgatlo o itseng ho ona o re bolella hore re tlameha re lefuwa makgolo a tsheletseng kgwedi le kgwedi. Ebile ne ntse le 500. Re a utlwa ena hore le tlameha ho lefshwa jwang ka morao ho karabo eo o ile wa etsa tshalo morao hape hore o no utlwa na jwale ha ona ya ntshitsweng. Ha o fete ke hangata ke moletsetsa ka morabedi a ne a re fela ntse ko hopola ha ke a o lebala ya go kopana dithupeleng mona nka re ntse ko hopola ke taba e jwalo fela. Jwale ke shera ka tlung ya hana jwale tjena ha ona ntho e ke e jang ha ntse ke bua le wena tjena. Ntate Teanya, kgweding e fedileng ho na le taba mona phuselatso e re neng re e sebetsa mo mohlanka wa lekala le tshwanang Maseru mo a ileng a re ho e mong wa Hafoswa mane re emetse o be le motho e mong eo re ntseng re mo thusa a shwe o tlo tseba ho ke wa e hopola ka moo dingwe emetse a tla ntshuwa a tla hlokola o hlokola ha e ntseng o hlalositse kapo karabo e ntse le re emetse mong a shwe o tseba ho kana empa e se e bua ka mokgwanyana o bobebe Iwa wa ntate mo o utlwa bana le teng fela ha utlwi ka di a tshwana dikarabo tse ke gore re tle re batla gona go na le batho ba hlokolwang mananeng moo le gore na ba hlokolwa gobaneng a o etsahetseng ha eba ha ona ntho e jwalo e sa tla ke ebe o hlokolwa kapo motho a tswa lenaneng ke gore a shwe jwale he ebe re tla re batho bohle ba nang le bokoa kapo bokoa bo ntseng bo mafumana tseleng le bana ba ntseng ba hlaha ba na le bokoa ba ntseng ba hola ba hle ba tseba hore ha o sena ba shwang ha ona nako e ba tlo kena a kwa re bolelle ntate hore na o ntse o phela jwang bophelong ba letsatsi le letsatsi bophelong ba letsatsi le letsatsi ka tla mpaleng ka ke phela ka mohau wa modimo ke dula ke le mong motho a nthusang ke motho a nang le bokoa ba pono ha a dumele o dula hao ke dula ke dipika ntle le tshabo lohle hoseng o tla tla a bona hore ke mele lesheleshele dijo di haufinyane ha di diteng empa ka nnete ka mohau wa modimo ke ntse ke ja fela ka ho fokola jwale bothata hape ha ke kgone ho hlapa matsoho ha a kgone ho etsa letho o hle a ke kgone ho etsa letho jwale wa ntate moholo ho na le ntho e ke elelletseng ha ke qala ho ngodisa moo ne ke qeta ho ngodisa lebitso la ka ne le bitse habedi ho batho ba kgolang ya pele ne be ke sa ya moo ke sa tsebe letho mme mongwe la sefe a matha mona fufuletse a sa le moholo a re bitso la ka ntse le bitswa mono ke nna ha ke kgone ho tsamaya wa bona a re ntha ka re ya hao ya boitsebisi ka mo fa yona a tsamaya ha a kgutla o kgutlile a nkile ha ke tsebe na nka ja ka Sesotho e bitsa ke tla o thusa ditara tse hlano tsa mafurana e re tshelang dijo ka ona fela ho na o tlo tshelang ka ona banna hobane ha a due ha le jwalo ntse ke ipotsa potseno nka tseba ntate moo la le tanya ha mmuso o fa motho ya phelang le bokoa ba masapo ya sa tsebeng ho etsa letho
ya senang dijo a fuwa le ditara tse 5 tsa mafura a phehang ho thwa a pheheng a motjesa ha phehang ho wa ke ba go a futhumatsa ho twa a ja le jwalo mokansela ga o thusa jwang le mokgethwa wa heno mokansela wa tseba ke tla go a nthusa hobane wena o na ba etsa thaba morao a ya moo a njwetsa gona go ikeketse jale ga ntse re kopana le o bona motho a senang karabo kore ga a tsebe na ka reng ga a tsebe o jetsa ntho kore ga a tsebe na ka re mo nna ka nna ha le ya diphutheong tsa lona le lekala la bophelo le ya ngwathelo leo le la ntshetsopele setšhaba o ba le tšhelete go ba letsetse dijo ebile ba leng ka dinepe ba leng ka dinepe ba bontsha batho gore ba le tsotella ka moga mono le bona ba ke tlala ka moga mono ke tlala fela ha o so e fumane mabitsong a batho ba kgolang jwang ke sa kgone go tsile jwang gore lengolo moo a sa ngolo go batho moparamente wa hao ke mang ntate le tsematong ntate a tontshitse wa ditaba tsa hao hantle ebile o na ruta ebile ha o no bua ebile ya dibanka wa hopola ha ke ka bula setilo koloi ke ona tlo nna re moshana e se go tla bua a nsebela ya ba e sa le fella moo ha so nke taba ya hao isa ka parlamenteng a lo botsa letona le ikarabellang ntate le sa wanelwa ha mama hore na o tla o thusaneng setulo o se fuwe mohla o bulang banka ya ba le nkuwa dinepe o the o no thakgolwa banka ebile batho ba ke bana ba fuwe ditulo ho lokile ntate re tlo buisana le bana ba Masego mona ruta gona ba o thusa jwang Dagina Ndare teanya dinepe tsona di sale hohle mo uang hua ka tsona ha o fa motho setulo koloi he ya sa tsebeng ho hlapa ya sa tsebeng ho itlhwellisa ya sa tsebeng ho tshwara a phelang a le mong o sa mo fi dijo o ga phesha ka matla nkang kae he dijo di le sio nta jwale motho a mo fileng mafura a phehang o ga lo phehang ke boinano ba o kae jwale bo hai ba tlile go botsana e buang fela go nako ya teng ha e so fihle o gape babedi metsotso ya bona e tsheletse pele ho hora ya botshelela e ga o le jwalo re tle re tswele mona fela re shebe ditaba tsa rona mona hore na di eme jwang hai nna le tianye e re ke tswele mona re gutla re ke utlwa gona ntate Maimane ba tsamaile jwang ho ya ka mane ka moo ba neng ba setse dinku morao
ga se ke ga etsa mogosi o bule ke ke a bua ga ke thole babedi ge ke patela mona ge atla ge ke patela le mona fela ga bohle ba nang le bohloko ba mmele ka mpeng ba seng ba bile ba lekile meriana e fapaneng ba eletswa ho leka koina e matla haholo ho alafa mafu a seng a utlwile e hlwekisa madi e tshepahalla banyalani e a sebisa le lona batho le tseba dibobothwana moriana o ntshang leleta le lebese la masea dibobothwana e thusa masea ho hlola meloko ya ho tlola hape e thusa kgahlanong le letsejana motjheso ho lowa ho siba le mafung a mangata ke dintlha tse felletseng dibaka tse rekisang moriana le tsa poetsa WhatsApp dinomorong tse latelang 64002121 mabele motho wa Afrika fa me ga o ditse na ha ke ngena detiang na detiang o twe ke mang ganyisa le kota wa re kopane le mohlomphehi ya no maphotong o tla mothusa a o tla me o mametse mona ka ba sebetsang le yena ba tla mo bolela ke re na detiang o tsaba dingata ke letona se dira ona motho a manang le letona ka ba sebetsang le lona mametseng mo a ka motho tena ditaba tse borutu tse sono mo dade maiman khalaki a se ke ga sebetsa ka thata e kho ha o se iketsisa ka bona hara ke moya o mokae wa phitsalatso o tswileng ho letsetsa ka basebetsi ba teng le ka sale moya dikete ntatwa o bile o sa kopa le thuso wa bona phitsalatso e senyelwa ha kae ho le thusa le Basotho o ya le ntate re bolella gona dinku na di se di fitlhile hae na banna be ba bolokehile se ka ba boga sethunya ba tla gutla ba sa le go la le o fihla hae jale monga dinku yana o senyelwa ha kae go palamisa batho go ba fepa ba ile mo thusa ka dinku tsa tse ingelwang manna ke mashodu ka dithunya ao banna jale banna ba ile ba di lenyahlatsa ha ile a o etsaetse wang ba di nyahlatsa ile a o etsaetse wang a go tshware gore fela ke qala mogala ona fatshe ka go tla etsa tjena la le teng mogala ona buka o ntena ona o mona dio mona ke lo ya ya mo ke na o teng wa ndade maima ke o hlakile hantle kwa jwale gore ba ile ba dinyahlatsa gobane mohala ona ha o mona e kho fetola sebaka ke utlwe mohala wa re gane hai khona ma wa hana da ledia hantle di mahlo ga ndare ga go re ke re tlo moleka ha e bona le mohala o mo ka re fe ona re ke re moleke ho hantle di mahlo ga ya botshelela re isa ke oho wa utlwa gore o re na o kwa re potso e o nagana ke moya o mokae
wa phutsalatso ka basebeletsi ba yona le ka yona ka kotlo ya ho dutse mona o ntseng o ba letsetsa o go a gola dikete ha ntla duma tlo ya botsela ya ke rekisa ke go mabele mo tla Afrika fa mo re tswa le mona ga go a go mpolella ona ho etsala eng free morena Nerilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ena o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba teka ntsona EcoCash e na le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaleso ya tšhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account ha ona nomoro e nngwe difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 ke ya hana le ona tjena ka mo financial services simplified ke tla shaba nako hela mathabo ke khule ditaba tse monate o re ka hlaka hopola wena pele ka ha ke tseba rona le ngwana monyane a ebo tsaka tsona mosadi go tlo go di ya mphalane le kana la bophelo di tlo tswa le tsholo le sotho lotle go enta bana e le thibela mmaselese le go bela mme batswadi ka go ba hlokomedi ba mema o tlisa bana ditshebeletsong tse jwalo wa tsela se thabisang ka ho fetisisa o re ngwana e ntetse mmaselese le go bela o phela hantle mmeleng mafu a ne ka reng segame sa matshwafo le bofofu ba sa di mo feta ka toko a tseba motswalle wa bohlokwa wa tla wa nthusa nnake ke tlo dula ke le malala o tse ho isa thabo ha ke batle ngwana ka kgathatswe ke bokudi mosadi Mosotho wa eso ke tokelo ya hao ho bona hore ngwana hao phela hantle mmeleng le kelellong ka ho nka kgato o ise ngwana kentelong ya mmaselese le go bela ho tloha ka la 20 Mphalane ditshebeletso ke mahala di tsa bophelo molaetsa ona o tliswa ke lekala la bophelo na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso ho tla ka mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane modinyane nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 malodi yeo o tla eletsa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84 o ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 4 Express Credit money when you need it Garetang magala to ka le tsie go wa ga phoqa wa go rana di papa di ka la ngata ka di le ngata ka na be qetellong jwa le motho a ntsa sa ga be le phone fa la ga hlophile le yena ka nnete ke mo le ka la go qetela nna ka sa mo fumana ka mo feta e ka di entse sebediswa jalo ona jwale e lla fela ai nate ha se ke ba itjalla nako ka mogana le tsi ko ke era ka mo fumana mogana le tsi re tlo bile le wena hlamanga ka gore re tlo buisana le wena ho lana go etelele wa mohala ka moga go fono e phathane go jalla sala mo ya nako bana re sebetsa ka nako ya mogana wa re utlwile ntate hore mobushi wa hawa mosadi o ditlamong tsa sepolesa ka pelaelo ya ho pata polao ya emong o ditlamong tsa sepolesa sa ho kae ya tata go bolella gona ka go tlholo ho thwe mosadi yo belaelwa kang o belaela ka ba mmena a bola ya a fungwana a ka a ka mona ka mkinda go bona hala hola wa etsa ga ba nne
ini dikelaninya kamu bahaya kamu kamu tinggal mau tidak. Ini bunda tiba mama tinggal ngomong baik cara mau hamil, tidak ini ini mau. Dia kamu kawan kamu tinggal naik sedikit dan banyak nanya jual bawa lo apa. Gimana bawa kemana nah ayo. Aja jadi nak gue nak kerja kerja apa lagi bukan kamu dah ni bawa. Kamu kalau semela mau jomo. Anta, bukan dia ada lah ya. Aku manantari sio, lei già per ya gua rifa, ma la va manantari sio, va ta oggi va stare siamo non a bumme o mon antente di da. Stava ona mo ta banga ona ndao ka, sala ba ma van manantari si. Ku dire ni mo sio ata ya gua va ya ata, do ma na manantari sio, dire dire de va da da, to da no go sala go sio so. Ku go to e mo ata da ona hande ni ndao ka, va lo ko na zo to adi di ha ita mani. Ni mo no me van sio singa ne tu sio la tu lo ko ala. Meo abatu. Kaba mwingine wa mina ne kaba mwisho mtawu. Ukaona hizi masala ni mba. Abo kona mwana tena tenda timjera na sala. Haona matwana. Ni anda. Mwana na hizi mu sala ni ukumano wa dinto kama mtujanga ni kingama. Atija atalala mtaji ya ile mndawa ha. Onna je bana ndoka ni kingama ni tamu. Kaba na hayo hakawi hakani za sala hii. Iyo onna dio to ta so sino sa wi hakani ni jeta ba ina hawanya ni. Mwana mo ni jita banta ja ana ta ole ga wi ji. Ubudire je mwana ga ni ji ni na ta fu mwana na ka na ko. Aba on ta je ta ba amma ko ji wa to an ne mo bodi ni dan jo ko mwana nto ga mo ga ni. Ana ntanga ga di ngayo. Wa ntsa bua le metswalla ya go ke ntse ke bolalla mme go ke bona ntwe ka motho ka metsing ka ma. Anta. Fela pela lo ke gore mme ka nna bana ntwe wa itse bang. Adwanda de halo tiri nda twara hagato wala kana go ngera ba kana ba jawo ni hanya nyana sala wala nsema kazanya ajawo ha bo to ubonji jata tiri ko wana sa wala jawa je numpa wana la ju amana lo ana tiri gogo ubiji anta to loka na taba ene na dia mo to ba tiri yo mo kana nne ante wala jawa o pata yimpa wana dia mo to ba tiri ta mo to ba ka kutlo anda de wala ha na bon jawo kana wana mani na jawa dina ha to ona ba wana na risi mpa to ha to mani na la to hanga ta ti ja sa mo to ba tiri jinda ke ngwana hae ngwana hae hantsenta ti banne ba tlo ka bana da ditanya go tla mo ha re utlwa ntate o re na hana mmeo ya bola uweng na ona le batho ba seng ba tshwegwe male bana le polao ya hae mo tangana le mo ala fa go nda twana mo sa mo na ngwana mo hana moshangana we yana o la belaelwa go baneng matangana a le nna re fumana santsa a tshogonda dimpa ba dilo dira ka go bela le ka taba go di motangana mo teng ke tsena ya ja hang ha matho ba kgona go kana ba yana ka ne di kgatang di taba eno di ka ga ga ba ntse motangana mo ene ntse ba sena dikamano tse ntle le nne se dira ka ba ke tletse a tsa go motsamane mo go nyane di se di na sa se di nne ke ja go la taba ngene la nna ba yana eno fela ba le ntse go ngwa hae a bua ntse ngata data ta ba ba ngata mpa ne ntse tla la ja nna ba lo go la ba kgona go gola ka taba go ja tsini le mo futa nna ba bola yu ga na ba ma ba dinga bo anda ditabeng tsena ke le ke utlwi ka go thona le mong ya belelang a ile bokae ka matati ena anda da handa ndo ba tsana ba ba je matati la ba di bana ba di nga ba ntanne hae mo ba di ba tsana ba di ha ta bana ni ke ga ba itugulu bana ba matati la ka ba bona ha na na go ba la ka je di ba ko nya ma timani di di bona ha ntse ga le ta ba bona go tsi bona na ba le tsi re bolelle fela go hopotsa gona hana mme o bola bue ka tsela e wang nna ba go fumana mo ne me dinda to aga di ha go to tira wana nteng to bola bua ka ta go butse go o to o khile ha hai mo na ka tsena ka tsela e wang fumana mo ni ke mo na le makrano ana bo ntanga di anelane o shaba ka me di mo no ntatwa o shaba la ga ga thu yanda tara ya la ha ko ai mo na ha na la le ke ti ga ya bona ga mo phula go nta ga ne o ti anje ga po o ha ga ti mo na o nta ga ga na go ku ti de mo ma ga ta na go di je mo tara le ke ha na mo ga bona na to ga yanda na mapolisa ka mohlankana yo a sa ila mohlaisa le gotleng kapa o ntse le ditlamong ne to a anda de ja go ta ga tura wana anda de sa ya ko ja o sa ya ka lo ko tin la onda ni jamu to ba yo le mo tin na la ta ro ho nya na mo tin na ona o ni ni de mo tin ya wa
tlolo ya molao e buang ka ga kgotlho ya senkunyane ntate wa ka ka nako e kae fela ha di tla di makatsa batho ka nnete mogala le tseya re lebile haholo ka mona ka moo re fileng teng re tla nne re go kane le wena o utlwa ona ebe ditaba di ntse di etsala jwang kgotso nda le teanye ge bala gapela dipolase di ile ka ebekeng hai mpotsana ha o ntse e tswa dintlafatso di etsetswa bo mang batho ba ntse ba shwa tjena taba e ya polao ya batho ke hobaneng batho ba fuweng boikarabello ho yona ba sitwa hore ba e fedise tjena wa ke utlwi nayo ke hobane ira o le tjena ha na le teanye re mathe ka lebelo re dikele ka mane ka makineng ba ke na kwa re makineng ena o tsa pola o nya mosadi hape ka moo mosadi o bola uwe ka mono ka makineng monna o ditlamo mpelelo ke hore ke yena ya mo fenethileng re tla utlwa re late morena wa rona ka mono o utlwa bona ho thwe mabele mo tla Afrika fa mo re atla bohle ba nang le bohloko ba mmele ka mpeng ba seng ba bile ba lekile meriana e fapaneng ba eletswa ho leka kwetla e matla haholo ho alafa mafu a seng a utsieditse e hlwekisa madi e tshepahalla banyalani e a sebisa le lona batswetsi le tseba dibobothwana moriana o ntshang leleta le lebese la masea dibobothwana e thusa masea ho hlola meloko ya ho tlola hape e thusa kgahlanong le letsejana motjheso ho longwa ho siba le mafung a mangata a bana bakeng sa dintlha tse felletseng le dibaka tse rekisang moriana letsa kapa o etse WhatsApp dinomorong tse latelang 6400 0030 le 6400 2121 kgwedi le ha ka bohelwa ke maru tsela e teng ya ho buseletsa kganya e ka ba ka kgomo lejo la lebitla or the financial security that comes with Jabula Funeral Cover Income Benefit. The monthly income katswa le rona SMS qatso 32100 ndale tianya something here happened ngalentweza izimana hey sheba wena mo wa bona mo le motsiage sheba mo ngotso morena o gomele ka mo ka ona ka mona ka mentse go gomela ona teng ke ke a hopola ba e mo ngotso morena ayo ne batla ho tswa kanye ne batla ho tswa Chibobo ha re sebetse ba lo hele mabele mo tla Afrika fa me re rekise re tle re hlare se re na le morena mona go tlogana ebe morena o tla di bia wa ditaba tsena tsa etseng ka mono ka makene re atla mo mamedi
ke ya mokgatlong wa bontate hle ngwana ka wa moshanyana ao Pongina shane a tseba mme o kgalemella mekgatlo mehlae mme o re ha ke sebetse hantle sekolong ka lebaka la mekgatlo na wena o tla sebetsa hantle mosebetsing tje ha o rata mekgatlo ha kae monna mogala wa ka se mokgatlo o etsang o se ka sebetsa hantle dithutong rampa le Moafrika mokgatlo wa bontate ba motseng mona re ikopantse re Tshwara ya modisa rona wa tseba policy mshana ke a tseba policy ntate ke ntho e ke batlang ho ba yona ha ke hola monna wena o batla ba dipolisa mona re bua ka policy tsana le di-funeral planners tlasa modisa rona burial society e leng mokgatlo wa baikopanyi mokgatlo ona o hloka ditho tse 5 ho ya hodimo o etseditse batho ba ikopantseng jwalo ka ba motseng mesebetsing le boithapollong jwalo jwalo hanga ke modimo wa ka hopola mona ke tla ba le lepato le letle boy re letsetse mahala ho 80040410 na le di-funeral planners re o sebeletsa ka hlompho botshepehi le boitelo ndare tanye Justina Nalane Chechi o ye mo dibedisetse maisano a hae ntate tanye le ha ile ka le Justina ke itole fela KK makei ke ito bana Justina ko bile le tebele a so utlwisisi taba ya pola ya no le gona e kotsi bang morung le naheng ka kakaretso wa tla bala dibuka wa utlwa ko bile le tebele o bala dibuka ka sebedisa marangrang o shebana batho ba ntse ba reng fela mona ba tshwanang le wena everybody o tla ba le maikutlo a masesanyana ke na le mogana ga mabanta le go thodi kwano ne re tia ga mo bea moeng mogana le go thodi o bua putsala tsomo re utlwile ditaba tse bodutu ntate tse hlahileng ka mono ka makeneng sebakeng sa hao tsa mosadi ya tswang a finithuwe mono a kwa re bolella mogana wa ka hore na ho thu ho etsahetse mo le hore na taba eo e tsebile ba taba ena ke tsebile le ka ba ho se ha le ka tsebana lena ka mora ho ya bobedi ke ke mo ya ile le tsebile motho a re ke ka ke ko bona se bona ke mo ke ka kopana le mo ya siwa mahokela ya tsebile le ntate maema ata male na ke ka ke mo ke sino yanda ha ke tla mo ke simane ka go le nngwe ya tshaba ka kwang a le se e sentse bokane mo se ke tsona ke ha re tsitse simane ke so pusa mo mme ka ha di tsitse ka sale ke tupo ke ha re tsitse na ke se go itse ka sele yana a tutto ka mutela na bo mme e ba itsamang tseng ke le na le se sa mo ga na mo fa ya go bo me ba tla tseng ke le tsala mo tseo ke le tsela le na go a tsitse so ga lona le kwa e le se ka tseo ya le tsitse mo la malane le sa bo go ren na go na dia po tsa hae ina se ke ina tini ke ata o se nyanyana ke ta hare ke ke go ndare ke nda na tswa ka ke tsai ke ya po ke yanda ke na le ka se ke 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 kopana le ma se ya ma go tsela le ke se ka ba mo ya ka bona se bona se go bona mo
ha re ntse re itse ke tsa se se ke mo ha re se re tsena le go itse na e tsena mo tsela ile ga tsela ke mo na mo o ke re ke ntate le mo le kana wa ina mo go bana ona le siyo se bonwang mona mo ba bana ba le bana a tsele na le go mo go lona ona le e yanda impa ho re le ka mo ba ta ga mo re ke a tsantsa na le ntate ba mo ya ba re mo to na jwale wa ni le ne ke ka ba tsela mo lo bo ntshao na ona a ile mo phatong na ile ka a ile mo phatong oho ke mona bo ha o sale na marketing a bona bona tsena ke di jale le sono lo a ntse mo ka di foto mo nga mo phato na di ke mo ha yo ona mo yo a sa e mo ba bontsha a em ke ka hora ya bo sa mmele sa le ta go nna le di ya funa la yo hora ya bo sa mmele una hlaka mo e anda thola ba le na ba ke di ba re o buna sa ka ke ke le na le jale o ya ke tswa di foto mo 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 le lo isang o sa ha ka le le ya lo go na tswa ka le ke tswa ba ke mane ya ba ina ni phato ni ka fono o le ke tsa ba ka ni ka bana ka mo ke na ni ke na o ya ke ka mo na impa wala to se ha ka ba ke hona mona mo ya ni ba ile ba bua le na ka ka ni ba ka ke ka ho bona la di o ko bua ho le hona na ke ni mo ya la bu le a ba le la bande mo hai ni ba la bo bi o bontsha ho la le ke hijab e ma mahata ha le tsone ya ba mo hai wa jale ke tla bu le ha le ke mo hai ha le na mo o bontsha ke na mo ko ke ka mo ha jale a le ke le na le tsone am ni mo na ni ka le ke mona mo a lo male tsone le mo ka mo le tsone ale ke tola a tsa le tsone le fela letso leo le longwe le la bonahala le na le meno ya ntate mona ni mo motho na mo go fa bonahala meno a ntse a bonahala oho e yanda ya ba imara mo se tsa ha se tsa tse tsa tsa mo ba bo tlo gona ni tsa ba ba tsa di ka bontsha ni ka tsile ba ka ga bua le na ke no monna wa ba ile ba mo tsa ba bua le na le go bona ntse se ba ke ena mo ha ke e leng hore ditaba tse di etsahetse lapeng ya ba wa monka o le molahlela ka moo ya ntate o ka ba sa di tsa di ya la o di ke ke le mo go le na ka ntse a sa tsini la ba le tsa la bo di mo tsara ka ta le tsara le wa na le ka ba sa tsini ni ba la ga go ke ni wa bo ntsha go le a o tswa ke le tsalo ya le ha ta na na le ka mo ni a mo la tele ka ko ni mo ti ka tso ka ore le ena ta tse le mo solo le ena ka mo ko e te o ka mo phato ya le a to ma ka le go ma ka o fela na ka kotlolo o boletse gore ba ne ba tsekile eng a e ka nne ha ka ba ga tsile na so ka e ne na se se la kalana ke batho ba dile mo difeng ba morena wa ka
akanya mme ka nna ba o dile ke masome a mana na le metsi ya masome a mahlano handa tena ke a dile ke masome a mahlano bana ke ditaba tse bodutu ha kakang ane ke ndate ditaba tse ke nnete ka nnete mogala wa ka wa tseba re lebohile haholo hle ka nako ya hao le hore fa ditaba tse etseng ka gare ho sebaka sa hao le nna ke ke wena ndate a ntani we phepi ya mogala wa ka le setjhaba sa hao ka seno se le hlaetseng le bua ndani kgotsa mogala wa direct ya je hai go ba bolele na o fumane ya kae re ba fa tla ba le yena bua ntsa lolongwa mama jo ke mosadi o sa tsena ntsa lolongwa mama jo ke mosadi ntsa mmetsa e tala o tloa ka yana bua mafu ga o sa tsebe na o tloa pheng kae e tala o fihlelletse ka eno a ntseng a ga ngwana mo bolelela go bona motho ka metsi eo wa iphulela e tala ka eno ya batho ba dinku ba ntseng ba senyelwa e tala le o fihlela mola mo kana ga mabanta mo di tala ntate a banna fenyana ngwana ga tia ka mona hore go na le ntho ke lebetseng ha ke a ile bala ke tletse ka bomo ha ke a ile bala fenyana ngwana ga tia ke tletse ka bomo potseno e re batle mo bele mo tla Africa FM 21 go bon thago 21